kaŋ ni na goy da iri se. Assalamu alaikum, Radio Télévision Tambara gomdokoyey kulu, mate araŋ go? Iri go Irkoy saabu kaŋ a ba a yadda a kande iri botom suubananto wo ra kaŋ iri ga kande araŋ se boŋ feeray sijira. Hala iri ga furo araŋ se sijira ra day, iri ga ŋwaaray iri Niger laabu soojey kaŋ yaŋ go ga tangam lakkal kana ma tabbati iri Niger laabo ra, Irkoy Taala m'i batu. Alfagey kaŋ yaŋ go duwaawo ga, Irkoy m'i kay banandi gomni. Boŋ feeray sijira, sijiri no kaŋ ga iri no boŋ feeray misa boobo boŋ. Hunkuna iri faaji kaara iri si a te kala Groupement Sœurs Ibadou Rahman, GSI boŋ. Day mate no iri ga te ga du boŋ feeray? Boŋ feeray ceeciyaŋ fondo ra, iri na boro suubanante yaŋ margu kaŋ ga iri no boŋ feeray. Hunkuna borey kaŋ yaŋ iri burɲe ma ka ga iri ma boŋ feeray sijira te day, ay kambe ŋwaaro do haray kambo day, iri gonda Hajja Maymuna. Assalamu alaikum. Hajja Maymuna, may ga ti nin? Ni ga hin ga ni boŋ ka taray iri se, ni wo may no, ifo ma ga no ni ka neewo? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay day ga ti Maymuna, Hajja Maymuna, ay si kala Groupement des Sœurs Ibadou Rahman kaŋ i ga ne GSI. Ay wo, ay no ga haggoy da hananyaŋo fooro din waati, musée fooro waati. To, madalla, hala iri ga ye ka mo iri kambe wo bora ga, Hajiya Harira, may ga ti nin, ni ga hin ga fahamandi iri se, ni wo may no, ifo ma ga no ni ka neewo? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'adu, assalamu alaikum. Mutanen Bonferai da wanda suke ganin mu a tele Tambara. Mun zo mu muku bayani bisa kan groupement kinmu. Ni sunana Hajiya Harira Adamu. Harira Adamu, wannan présidente d'honneur ce ta wannan ƙungiya tamu. To, madalla, a jarga bora, ni mo ni ga hin ga fahamandi iri se, ni wo may no, ifo no kande nin ne, ifo no ni ga hin ga fahamandi iri se hari kaŋ kande nin boŋ? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moi, c'est Madame Boubacar Halimatou, je suis la secrétaire adjointe du Groupement des Sœurs Ibadou Rahman. Nous sommes là aujourd'hui pour vous présenter notre association et également vous parler de la journée récréative qui est organisée par le GSI. To, madalla, iri ma fonda beeri saabu, iri waato no da araŋ du, iri ga ye ka iri kambe ŋwaaro do haray kaŋ bora, Hajiya Maymuna. Iri hã sintina, zaari no kaŋ araŋ, zaaro wo araŋ du zaari no kaŋ araŋ ka Groupement Ibadou Rahman Sœurs GSI. Zaaro wo, ifo se no araŋ na ka? Ifo maana fo no a ga kande kaŋ se araŋ na ka zaaro wo? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Zaaro wo day, wayborey da zankey se no iri na ka. Zaari no kaŋ wayborey da zankey ga fatta, da zanka kaŋ arwasu-ize kaŋ mana bisa jiiri 12, ngey no iri ga burɲe zaaro din ra, i ma koy ga fooru. Iri ga cabe i se fooru dumi-dumi, hari boobo go no kaŋ iri si i se. Hando jirbi 25 musée. Za susubay iri go care banda ga fooru kala a ma koy jirbi kambu guuru 6. To, madalla, iri ga ye ka Hajiya Harira, mate kaŋ cine Hajiya Maymuna fahamandi iri se da Zarma ciina ga, iri ga ba araŋ mo araŋ ma fahamandi iri se Hausa ciina ga. To, abin da ya kawo mu nan ko, mun zo mu ba da bayani bisa kan groupement kin namu. Amma ba shi ba ne ma babban muhimmanci, tunda wannan groupement namu yanzu ina tsammani a Niger dai da kwai wuya a ce ba a san ba inda ba wannan su waye GSI. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya ba mu wannan fasa'a kuma muka sa 'yan uwanmu musulmi a cikin wannan. Groupement kin GSI dai mata ne wanda suka haɗu bisa kan hanyar addinin musulunci kuma suka nemi su ke taimaka ma 'yan uwansu na daji. To, yanzu wannan taimakon da muke yi ko, abin ya bunƙasa, ya bunƙasa. Mutane suna taimakawa sosai, suna taimakawa sosai, kuma shi ne ya sa inda muke samun wannan kuɗi ma inda ake taimakon mu, mutane suna aikowa a bisan numéro ko a bisan compte kin mu ko. Amma jour kin da muke yi, kowace shekara ne muke yin wasa a musée. Wasa a musée kin nan da mu da ɗiyanmu da jikokinmu, sai mu zo mu gamu a musée, a yi wasanni, ana yin musabaka, A na wane question réponse na yara, a na si peinture dai, ana abu da yawa da ake yi. Kuma akwai wasanni wanda na wani hawan doki, wani hawan raƙumi, yaro da bai san ba ma raƙumi a kusa-kusa da shi, sai yanzu ga shi a ce an ɗora shi a bisa raƙumi. Kun gani? Shi ne, to a nan wannan wasan da muke shiga musée jika ce. In kana da yara biyar, sai ka biya musu jika 5, da naka jika 6 sai ka shiga. To wannan kuɗin da kuka ba da, kal ka dibi kuɗin da kake ba da na bracelet kenan. Wannan kuɗin rijiya ce za a ma 'yan uwanku a dawa. Akwai inda ba sa samun ruwa. Hajja Harira, hala iri ga ye ka araŋ ga, iri ga ka Halima mo ga. Tonton fo no araŋ ga hin ga te iri se, mate kaŋ Hajja Maymuna nda Hajja Harira ci no, tonton fo no ni ga hin ga te, tonton iri se Faransi ciina ra? Donc, pour aller dans la même lancée que mes sœurs, la journée récréative des femmes et des enfants organisée, Inch'Allah, pour cette année, le samedi 25 février au niveau du musée national, est une journée spécialement dédiée aux femmes et aux enfants. Et un cadre qui leur est offert pour permettre à ce que les enfants découvrent la culture islamique, qu'il est un cadre aussi pour leur permettre de jouer, de faire des peintures et plein d'activités. Et l'entrée de cette journée est fixée à 1000 francs, à 1000 francs pour tous les participants et les enfants. Et il faut noter aussi que c'est une journée qui est réservée spécialement aux femmes et aux enfants. Donc, souvent, on rencontre des difficultés par rapport aux papas qui viennent accompagner leurs enfants. Donc, nous attirons l'attention ici des uns et des autres, Inch'Allah, de faire le maximum pour faire en sorte que les enfants soient accompagnés de leur maman, de leur tante. Et parce que la limite fixée pour les garçons, c'est 12 ans. C'est 12 ans. Donc, c'est une journée aussi qui permet de collecter des fonds qui vont permettre de faire des puits dans les villages qui sont en difficulté. To, madalla, iri ga ni fondo boy ma saabu ni se, iri ga ka tanti Maymuna, Hajja Maymuna, iri ga ka araŋ do. Iri hããyaŋ ize hinkanta kaŋ iri ga te. Ifo se no araŋ ga a te musée? Jiiri kulu musée no araŋ ga a te, wala jiiri fooyaŋ araŋ doona ga a te nangu fo kaŋ manti musée, hala mo musée no? To, ifo se kaŋ no araŋ ga a te musée? Furo wo day, musée day no iri ga suuban, musée no gonda batama, batama ga beeri, a ga yulwa. Musée mo no zankey i ga bine ga koy hay fooyaŋ kaŋ i si di ngey kwaara hay fo. Zama muusu beeriyaŋ wo, da baŋey din, i wo di a télé day no. Amma da i koy musée, hari no kaŋ i ga di a. Da foorey, da peinturey din mo, ni di, bora ma nga nooro bana, a ma nga tabla day, a ma nga peinture te, a ga ma kaani zankey, ni bay ga ba dessin yaŋ. Da i na dessin din te, tabla din, i ma peinture daŋ a ga, i ma konda ngey hari. Koyne, foori boobo yaŋ go no kaŋ i ga te, ganjo yaŋ go no, manti ganjo wala hayo, yo go no, bari yaŋ go no kaŋ i ga kande, zankey ga bana. To, zama sohõ zankey wo, bariyey din wo, télé day no i go ga di, amma sohõ ni di bariyo neeya, zanka lamba ga hala a kaara boŋ. I ga ngey foto yaŋ sambu, ni di ɲaŋey ga sambu i se foto yaŋ, i go ma kaani, i ma koy, i ma ye ga ka, ni bay zanka ga ba nga ma sar-sar. Ni bay alsilaamataray, a na zankey ganji i ma koy nangu laalo ya. Yaadin ga, doole no a ma cabe i se nangu hanno. Neewo ni di a gonda manfeeray, i ga te musaabaka. I ga te concours cawyaŋ musaabaka wane, yaadin ga a gonda boŋ feeray boobo, a gonda fulanzamay, a gonda foori boobo kaŋ zankey ga te, i ga ma kaani. Ɲaŋey nda wayboro-izey nda arwasu-izey. Day foori boobo no ya day, masha Allah, kala day boro kaŋ koy ga di, boro kulu si ne a ma ye banda. Furoyaŋ nooro 200 folloŋ no. Boro ma si di 200 din mo hala no ni furo no bo. A'a, 200 din, ni furo, ni ma kaani, ni di musée, ni na musée windi, ni sufura mo go no, a go ga furo day fansiyaŋo ra. Day mo iri si fansi kala kawyey ra, kawyey kaŋ gonda hari sanday. Iri ba araŋ gaayi. Hajiya Harira, tonton fo no araŋ ga hin ga te iri se mate kaŋ tanti na ci nd'a wo Hausa ciina ga? To, wannan rana dai da muka keɓe kullum a kowace shekara ko, don mu zo mu taru ne da mu da ɗiyanmu da jikokinmu, dama na faɗi muku wannan abu. Ranar wannan, in kin ga yanda mutane suke jin daɗi, na zo da tabarmata da ni da 'yan yarana da 'yan jikokina, mu zo mu kama guri da kamar dai wata picnic ce. Amma in kin ga jama'a da suke taruwa, wallahi sai dai mu gode ma Ubangijinmu, wannan abu da ya ba mu sa'a, Allah ya sa muka zamanto mu ne dalilin wannan abun, kuma Allah ya sa da mu da ku da duk wanda suke sa muna ɗan kuɗin da muke yin rijiyoyi ko, Allah ya sa shi ne dalilin shigar mu aljanna. Amin, summa amin. To, a ranar wannan akwai, ana yin, menene sunan nashi? Ana yin musabaka a ba ma mutane prix. Ana yin concours na wannan kwamɓala ta dahuwa. To, dole dahuwar wannan ko da wake na wannan, na waken awara. Duk abu da ka iya a bisa kan waken awara, shi ne ake yin kwamɓalar. Amma ita kwamɓalar wannan ba a yin ta ranar musée. Kahin mako guda kahin musée ne ake yi. Mutum wanda ya san ya iya wani abu na awara, sai ya wannan, na waken awara, sai ya yi, sai ya kai. To, an ranar musée kin nan, yara, ana musu question-réponse, ana musu tambaya da amsa ta bisa kan fannin addini. Ana yin wasa iri-iri, kuma ga dokuna da za a hau, ga wani raƙumi da za a hau. Yara ko kun san wajen wannan abu. To kuma musée hallo, musée ita ma shi dan dai ma, tun da wani yaron yana son ya je musée ma, ba shi da halin wannan. In kana da, sai ka biya yaron ka ya je, ko ma ɗiyan makwabtanka ne, kana da hali, ka biya musu, su a so su tahi. Ni ba su da halin tahiya. Kenan in an yaran ne suka je, karuwa suke yi. Wuni ake, sai ki ga hal marece. Mun ce 17 heures ne ƙarshen abin, amma sai a kai har dare muna can gurin da mu da yara. Allah dai ya taimaka, Allah ya sa kuma mu yi shi lahiya, mu ƙare lahiya. Amin, summa amin, amin. To, tanti, ina gaida ku. To, Halima, ni wo tonton fo no ni ga hin ga te iri se France ciina ga? Donc, parmi les activités qu'on propose au jour du musée, il y a la lecture du Saint-Coran, un concours de Musabaka. Il y a un concours culinaire qui est réalisé une semaine avant le jour du musée, mais par contre, c'est au jour du musée que les différents prix seront décernés à celles qui auront gagné le concours. Il y a également plein d'activités, plein de jeux, plein de jeux. Nous invitons vraiment les parents à amener leurs enfants afin qu'ils fassent des découvertes et qu'ils puissent s'amuser aussi. Parce qu'il y a des activités à dos de chameau, il y a des peintures, des ateliers de peinture où les enfants vont peindre et avoir des tableaux qu'ils vont emporter avec eux en même temps. Donc, également, il faut noter que tous les fonds qui sont collectés à l'occasion de cette journée entrent vraiment dans le cadre de fonçage de puits et d'appui à l'endroit des populations qui sont vulnérables. Donc, faut pas voir le montant du ticket, c'est vraiment un prix qui est raisonnable, 1000 francs par personne. Et également aussi, il faut penser à ceux qui n'ont pas les moyens. Parce qu'on a toujours autour de nous des voisins qui n'ont pas les moyens, à qui on peut acheter des tickets afin qu'ils puissent aller avec leurs enfants profiter de cette journée-là. To, madalla Halima, iri ga ni fondo goy, hala iri ga ye ka tanti mo do haray kambo, iri ga ye ka araŋ do. Haya wo kaŋ araŋ feeri, hunkuna da iri laasaabu, iri go 2023. 2023 ga ka jiiro kaŋ araŋ sintin, jiiri marge neeya kaŋ araŋ go ga goyo wo te? To, sohõ day iri gonda jiiri 14 kaŋ iri go ga fooro wo te. Iri ga fooro te, fooro mo da iri na te, mooro kaŋ iri du, iri ga koy ga fansi dayyaŋ kawyey ra, nangu kaŋ hari sanday go. Zama ay si guna se, kawyey ra hari sanday go no, bora ga tun no za alfazar, a lula ga caana ye ga ka. Han fooyaŋ mo ni ga di alman ga kaŋ haro ra a ma bu, ba boro buuko ga kaŋ haro ra i ga haŋ. Yaadin ga a gonda masala ba gaaham baano do haray. Ni di, nangu fooyaŋ école bumbo no si te. Zama zankey sinda daama kaŋ ga goro ga caw. Zankey sinda daama kaŋ ga fooru, i go zurbu hinda ga hari ceeci. Han fooyaŋ kala ni ma te, ni ma di bora ma se ga te windi windi ga du ba gullayze ra hari kaŋ ga doonu di. Yaadin ga ni bay kaŋ sanday go no. Iri wo go neewo Ɲamay. Iri du hari hanna, iri haŋ, iri go ceeci ba, iri ma ne hala a ga yay. Yaadin ga, alors que iri ne izey go saajo ra, i go ga taabi. To, wo-din se day no iri jiiri 14 neeya kaŋ iri go ga fooro wo te nooro kaŋ boŋ no, day no Irkoy fansi, iri ga fansi Tilbeeri, iri koy hala Difa. Iri koy Taawa. Taawa wo, nangu fo wo go no kaŋ iri wo WhatsApp ra no iri di a. Kaŋ borey gonda hari masala. Nangu dayey kaŋ go i se din, gooru zuru ga fansi, a na fansi fansi kala dayo di ga hayo, kala dayo go hala beene. Hala beene. Ni di a day, da borey kaaru, i ga sarga kaaru no, boori ma daŋ hay fo ga kaaru, da i kaaru, da kambe mana ceeri, ce ga ceeri. Taabo ba. I di ga ci i se, boro yaŋ di ga ne i se ngey go ka ngey ga, i gaakasinay, i di ga ne i go ka ga i gaakasinay, i mana ka. Kala i wo GSI za iri ma sanno kaŋ iri hangay ra. I ma koy, i na boro yaŋ ka waani, i na borey ce, i ne boro kulu ma daŋ care ra. Saadin da, iri mana kay ga fooro batu. Iri mana kay ga fooro batu, zama iri di kaŋ iri ɲa izey din go ga taabi. Iri si bay, boro kulu si bay ga daŋ nga hina wane. Iri na nooro margu, iri borey i tunu, iri ɲa izo wo day no i tunu, i koy hala Taawa Keeta laabo ra. I di nango, i te i se day. Nooro din kaŋ i margu i te i se day, i koy i di nango, i na ba foto yaŋ sambu nango. Ni ya day kala day boro kaŋ koy nango do. Da Irkoy day ma borey kulu kaŋ go ga ngey gaakasina daŋ, da ngey gaabo, da ngey dalay daŋ, Irkoy m'i kay banandi nga gomno. Amin, summa amin, wallahi. To, madalla, tanti Maymuna, iri ma wo kaŋ go ni do. Iri ga ye ga ka mo tanti Harira, mate kaŋ araŋ na ma fahamandi nda iri se Hausa ciina ga. To, abin da 'yar uwata ta faɗi ko, yau shekarar mu 14 muna nan muna wannan aiki na gina rijiya da taimakon 'yan uwa da amanan arziki musulmi. Abin da za a gaya muku, daga shekara 2008 zuwa yau shekara 2023 ko, mun samu rijiya da forage guda 45. Guda 45. A cikin guda 45 kin nan akwai huɗu wanda su gyara su ne muka yi. Yanzu guda biyar forage ne. Waɗancan kuma rijiyoyi ne. Tunda rijiyoyi sun yi ƙarko da su zancen forage. To, a kowace shekara, tun da dai da muka fara ko, kowace shekara abin sai ƙara gaba yake. Da fari muka fara da rijiya guda, daga baya muka koma a 2008, donc muka samu rijiya guda, 2009 rijiya wannan, rijiya uku, 2010 rijiya uku ita ma. To, muna yi, muna yi dai yanzu bara zauwa bana ko, mun samu guda bakwai. Masha Allah. A 2022 guda bakwai ne ke da kwai. Amma uku suna nan ana ba a ƙarasa su ba. Biyu an ƙare su, kuma biyu kuma gyara ne muka yi, rehabilitation ce muka yi. Wallahi mutane in sun je sun ga abin da mu a WhatsApp ne muka gani. Yan GSE kuma suka bincika, suka bincika, suka ga abin, suka je har suka ga réalité kin ko. A Ibu Haman garin ke wannan ne, jihar Keta ce. A Keta ne kuma, a Keta ma sunan garin Sabon Tsara. Wannan gari mutane rijiyoyin ruwa ya rere, ya rere, ya rere. Rijiyar da take haka ta ake ɗauka, ake hawa a ɗauki ruwa ko, to ta koma haka. Wannan abin da yake cikin ƙasar wannan, shine ya fito, ya fito waje. Wayyo Allah. Sai an hau kuranga ake ɗaukowa ruwa a cikin wannan abin. Yaran su sun sha hwaɗa ciki, yaran sun sha hwaɗawa waje su karye. Wayyo Allah. Suna cikin wannan matsala. Shekara, suka ce mana shekara 12 suke ta neman taimako a zo a kula a gyara musu. Allah bai sa ba. Suka ce an yi ta musu alkawali daga ƙasashen waje da cikin ƙasar, an yi ta musu alkawali. Da muka gani wannan hoto a cikin WhatsApp, muka bincika muka je ina ne, muka ce mu je, aka tura da kwai wanda muke tura su je su ga inda ke da kwai matsalar a san abin da ba. Mutanen nan da aka kira su suka ce su sun gaji da wannan magana, sun gaji. Sun gaji. Aka yi, ana cewa za a gyara, za a gyara, za a zo musu. Suka ce sun gaji da magana. Sai da aka ce musu ga mutanenmu sun zo guri kaza, da kyal suka yarda. Suka san ke tabbata dai wannan dai zauwa dai za a yi a ga matsalar tasu. Suka je suka gani nan da nan ne, Ba wannan kuɗi da muke samu na kowane lokaci ba, na shekara zuwa shekara ba ne. A nan ne aka tada wannan ne tsakaninmu 'yan JSE. Aka tada kawowa taimako. To, tanti, sai muka wannan aikin nan da kuke nan ga yi, cikin kullum cikin WhatsApp ne kuna gani wurin da suna da matsalar ruwa ko wata rana wasu ne, ifo ne ne bin Hausa ne ga zama boro fo no ga ka ci araŋ se. Wala tele no araŋ go diya. Wannan kin shi don spécial ne na muke magana shi. Sinon wannan da spécial mu ne muka gani a wannan, a WhatsApp ko? A WhatsApp. Aka je nema aka ga gurin, kuma muka an kawo abin da za mu iya. Kuma wannan kuɗi a gurin ne muka wannan, muka tattara mu 'yan membre kin JSE. Muka ga tattara aka je aka musu rijiya. Mu muka je muka ga gurin. Kafin ki je gurin ma sai kin faɗi. To, yanzu wannan dan sauran rijiyoyi da muka yi ko, mutane ne a zo a ce mu guri kaza ba na wannan, ko a yi demande a kawo mu. Actuellement a gida yanzu na samu wata demande. Wannan ita demande kin spécial ce ma, ni na ce kurum wannan mutane a je kal a je sai an musu rijiya. Sun yi wannan, sun yi demande kin, demande har da titre foncier na gurin. Har da kuma menene sunan shi, abin nan kin donation, attestation de donation. An yi délimitant gurin, ana tsime 'yan JSE su zo su musu rijiya. To, kin gani, yanzu daga wannan lokacin muka samu rijiya da 45. 45. To, da wannan journée ta musée a nan muka yi samun kuɗi, amma fa mutane daga waje, daga cikin ƙasa suna aikowa gudunmuwarsu tun da suka ji wannan abin. To, ina son ba ay ga araŋ ga ay ne wo, tanti, hala iri ga ka araŋ ga, iri ye ga ka Halima mo do ga, a ma fahamandi iri se Faransi ciina ra. Donc, comme ça a été déjà souligné, ça fait 14 ans que nous organisons cette musée récréative au niveau du musée national. Et le cadre du musée national a été choisi pour plusieurs raisons. D'un côté, c'est un cadre qui est assez grand, qui permet à ce qu'on accueille beaucoup de gens. Et également, le musée en lui-même est un lieu très attractif pour les enfants. C'est l'occasion pour eux de faire un tour au niveau du zoo, au niveau des œuvres artisanales. Et aussi, l'activité du JSI en lui-même, les membres sont vraiment des membres qui sont très, très, très actifs et je profite de l'occasion pour saluer les vaillantes femmes qui sont à l'origine de la création de cette ONG depuis 2008. Donc ça date maintenant de 15 ans. 15 ans qu'elles sont à pied d'œuvre. Et je profite aussi de l'occasion pour nous remémorer les sœurs qui nous ont devancés auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Puisse Allah les accueillir dans son paradis, leur pardonner et faire en sorte que malgré qu'elles ne sont pas parmi nous, que les activités qui continuent au sein du GSI soient comptées parmi leurs bonnes œuvres, Inch'Allah. Donc, pour en venir aussi au niveau des activités, depuis donc maintenant 15 ans que le GSI existe, nous avons eu à réaliser 45 œuvres. 45 œuvres parmi lesquelles il y a quatre forages. Quatre forages et cinq réhabilitations, n'est-ce pas ? Oui. Cinq réhabilitations. Quatre réhabilitations, cinq forages. Ok. Parmi les 45 réalisations, donc, il y a cinq forages, quatre réhabilités et le reste, c'est des puits. Donc, pour cette année, il y a eu sept au total, donc, dont deux réhabilitations et trois en cours d'achèvement et deux qui sont achevées. Et là, comme l'ont souligné mes sœurs, il y a vraiment une des, comment dire, des puits qu'on a eu à construire qui nous a vraiment marqué parce que c'était un village qu'on a eu à découvrir en fait à travers les messages WhatsApp qui circulaient dans les réseaux sociaux. Et quand le groupement des sœurs Ibad Rahman a vu le message-là, les sœurs ont voulu voir de plus près en fait qu'en est-il. Pour cela, une équipe de techniciens a été mobilisée pour aller sur le terrain. Et il faut souligner que avant de rencontrer ces villageois-là, ça a été vraiment un long tiraillement parce que c'est des populations qui ont expliqué que en fait, ça fait 12 ans qui sont en difficulté. Cette difficulté, c'est lié à l'érosion du sol à cause de l'eau, en fait, qui a creusé, qui a creusé, qui a creusé, jusqu'à ce que, en fait, le niveau du puits, il est vraiment très, très élevé, ce qui cause un risque de santé et de sécurité de la vie même des populations. Parce qu'il faut monter sur une échelle avant d'atteindre l'eau et de voir aussi l'échelle, l'état de l'échelle, c'est vraiment une échelle très rudimentaire et tout ça. Donc, alhamdulillah, par la grâce d'Allah, nous avons pu réaliser un puits pour ce village. Mais jusqu'à présent, quand même, la demande, elle est très forte au niveau de ce village-là. Donc, le GSI n'a pas abandonné le village. Nous continuons aussi de réfléchir, voir dans quelle mesure nous allons pouvoir aider ce village-là. Au-delà aussi, voir d'autres villages. Ce puits-là qu'on a vu là, ils sont trois qui sont comme ça. Mais l'autre, il a été terrassé par l'érosion. To, masha Allah, iri ga ka ni haray, tantimo do haray kaŋ mo iri ga ka araŋ do. Goyo kaŋ araŋ go ga te jiiri kulu, jiiri kulu no araŋ ga te, wala araŋ doona ga daŋ jiiri yaŋ game? Goyo wo day, za iri na sintin, iri mana fappe, da manti jiiro kaŋ COVID do ka. Kaŋ COVID do ka, iri te jiiri hinka, wala? Iri mana du ga furo te, zama i na borey ganji, borey ma margu, ni di wala? Borey si du ga margu, zama État bumbo na hayo yaŋ daŋ kaŋ borey si. Dooka yaŋ go no kaŋ iri mo, doole no iri ma respecter, iri ma État respecter, za kaŋ a ne iri ma si borey margu. To, araŋ goyo kaŋ araŋ go te, araŋ, man ga no araŋ go ga du gaakasinay, wala araŋ bumbo da araŋ ma fooro do day no araŋ go ga du nooray kaŋ yaŋ ga koy ga hayo dayey fansiyaŋey te, wala day nangu fo haray araŋ ga du gaakasinay kaŋ manti fooro do? Gaakasina wo, iri bumbo day no, boro kulu ga ka nga albaaso ra, kanandi zango ra ni ga ka 5 kaŋ ni ga daŋ. Kaŋ ni ga daŋ handu kulu ni ga daŋ. I ma hayo, iri ma margu margu. Kaŋ iri di wo-din si wasa, iri ne to, mate no iri ga te ga du nooru boobo? Zama day fansiyaŋ ay si tu ni se i nooru no. Surtout day laabo haro ga mooru. Kala day nooru, da forage ya-din, ni di kala day nooru. Yaŋ ga iri ne to, sohõ iri ka goro ga laasaabu, wayborey da care iri ka goro ga laasaabu. Iri ne to, mate no iri ga te ga du nooru? Nga te kaŋ iri na musée fooro wo sijiri. Musée sijiro, musée fooro wo binde ra, masha Allah, iri ga du nooru, zama ba manna hinne. Za iri sintin day, folloŋ no iri sintin da, jiiro kaŋ iri sintin da. Sohõ ni di manna wo iri mana te kala day iyye. Ihinka ban, ihinka ban, ihinza go i mana ban jina, da ihinka kaŋ i hanse. Ni di yaadin ga safa go ga te masangu. Wala? To, masha Allah, tanti araŋ ma mate kaŋ ni haray tanti ni ci da. Hausa ciina ga no iri ga ba araŋ ma ye ga fahamandi iri se. Goyo wo kaŋ araŋ go te, araŋ go ga du nafa, araŋ go ga du hayo, gaakasinay araŋ bumbo do haray kambo wala musée fooro kaŋ araŋ go ga te hinne do no araŋ go ga du nooru kaŋ ga goyey wo te? To, masha Allah. Wannan aiki da muke yi ko, mafarin shi ma dama daga mu ne, wani mata ne ma'aikata da suke gamuwa kowane Lahadi suna karatu. Daga nan ne muka tsira wannan abu. Sai kuma Allah ya buɗe, muka samu mu ma albarkacin mu, wasu ma wanda ba sa cikin wannan kuma suna ɗan ɗosana abu nasu. Sadakatul jariya ce. Donc, a lokacin da muka tsira wannan abu ko, kowacce a cikinmu muka ɗauki alƙawalin za mu yi ka hudda kaso 5 a cikin 100 na albashinmu. Abin da muke samu a wata kenan, in mun zo, me yake da suna, kowa ta kawo nata. Da shi ne muna tara, muna tara, sai muka gani mu abin da muka yi niyya mu yi rijiya kuɗi da yawa ne. Daga nan ne sai aka fara ƙirƙirarwa wasu ayyuka wanda za mu yi ka samun ɗan kuɗi-kuɗi. To, duk wannan dai yayi dai, ita dai, shi dai wannan dai journée da muke yi ko, ranar wannan da muka keɓe tun daga 2008 ko, shekara 2008 muke yin wannan rana. A ranar wannan ne muke samun kuɗi da yawa. Shi preuve kin shi da wannan kin shi, daga 2008 mun samu rijiya guda. Yanzu a 2023 muna wannan, a shekara 2023 muna da wannan. Mun samu rijiya bakwai. To, Kenan mutane suna ba mu, suna ba mu. Amma dai a ranar wannan ta musée ko, ita ce muke samun kuɗi da yawa. Wallahi, sai dai ma mu yi profiter mu ma mutane godiya, wanda suke ƙasashen waje da wanda suke cikin ƙasa, kuma da wanda suke da niyya yanzu ma suke son su yi taimako ko. Kuma zan ba da nimaron mutane wanda mutum in yana so ya taimaka, ko kuma ya je ya zuba kuɗin shi directement a cikin compte kin NGSE. Ina ba da lambobi. Insha Allah. Masha Allah. Hayo, groupement wo furo kaŋ araŋ go te, jiiri yaŋ go no kaŋ araŋ na te nangu fo kaŋ manti musée hinne ra? Wala za kaŋ araŋ na sintin ga ka sohõ musée ra no araŋ go ga te waati kulu, wala araŋ bay ga te nangu fo kaŋ manti musée? Depuis que nous avons commencé l'activité, c'est essentiellement au musée. C'est essentiellement au musée que nous avons fait toutes les activités. Ok. Et donc, il y a aussi Covid. Pardon ? La Covid. Oui, c'est à cause du Covid seulement, en 2020, qu'il n'y a pas eu de journée musée qui a été faite. Sinon, depuis que nous avons commencé, chaque année, il y a vraiment cette journée qui a lieu. Et c'est une journée aussi qu'attendent pour les fidèles qui sont habitués vraiment de longue date et elles attendent vivement, vivement la venue de cette journée-là. Donc, c'est à l'occasion de cette journée aussi que le GSI mobilise beaucoup, beaucoup, beaucoup de fonds qui permettent de faire les activités que nous menons. Aussi, c'est pas uniquement avec la journée musée que nous avons des fonds qui sont collectés. Il y a la cotisation mensuelle des membres du GSI. Donc, initialement, cette cotisation mensuelle-là, pour les membres fondateurs, c'était élevé à un montant de 5% de leur salaire. Parce que les membres fondateurs, c'était toutes des salariés, des femmes qui travaillent. Donc, elles ont décidé de mettre à profit 5% de leur salaire vraiment pour le compte des activités du GSI. Donc, la plupart des gens continuent dans cette lancée. Mais pour les nouvelles adhérentes, donc, nous profitons aussi de l'occasion pour dire que le GSI, il est ouvert aussi à toutes les femmes qui sont désireuses de venir nous accompagner vraiment dans les activités que nous menons. Donc, je disais aussi que, oui, au niveau de la collecte des fonds, il y a la cotisation des sœurs, il y a aussi les rencontres que nous organisons, les rencontres bimensuelles. Donc, c'est vrai que ça fait quelques moments que les rencontres n'ont pas eu lieu, mais nous continuons de réfléchir, voir dans quelle mesure nous allons redémarrer en fait ces rencontres mensuelles. La diaspora. Diaspora. Akwai wannan da na mance ban yi ba magana. Shekara ta Covid kin nan, da ba mu yi ba muséen. Amma mutane fa sun yi ta aika mana kuɗi, sun yi ta aika mana kuɗi. In kuka diba bisa takardun ko, takardun nan da muka ba ku. A 2020, lokacin wannan shekara ce ba mu yi ba musée tun da muka fara. Saboda wannan takunkumi da aka sa na kowane fanni, ba a kaza, wannan sai an rihe hanci, sai an yi waye. To a 2020 kin nan, ba mu yi ba musée, amma sai da muka yi rijiya takwas. Masha Allah. Mutane sun yi ta aika kuɗi. Sun yi ta aika. C'est le record. C'est le record. Shi ne. To, kenan aikin Allah ba tsaya ba yake. Mutane sun yarda da mu, kuma Allah ya sa Ubangiji shi ma ya yarda da mu, da mu da su baki ɗaya. Shi ne nake so in ƙara bayani. Merci beaucoup, masha Allah. Iri ga ka tanti Maimuna, tanti Maimuna. Fooro wo za kaŋ araŋ na sintin ga ka sohõ. Za 2020 no araŋ na sintin, 2018 no araŋ na sintin. To, 2018 ga ka sohõ. 2008 ga ka sohõ. 1000 francs, ayo, prix d'entrée, 1000 francs folloŋ no, wala araŋ zabu day no, wala araŋ na care gune, araŋ na yeeti 1000 francs no, kaŋ ga naŋ a ga kande dogonay laabiizey se? Araŋ ga hin ga tonton 1000 francs wo boŋ, wala day 1000 francs wo boŋ no i na araŋ ga gaayi? To, za 2008 kaŋ iri na sintin day, 1000 francs wo day no. 1000 francs day no, iri mana tonton zama za kaŋ ga naŋ boro kaŋ gonda, boro kaŋ sinda, bora ma du ga ka. 1000 francs wo, boro fooyaŋ, da i go ga bisa, da i ne, ifo no kaŋ jama go musée wo? I ma ne day fansiyaŋ fooyaŋ no. Ni ga di ga ka ngey ziibey ra ga no. Boro yaŋ na wura yaŋ no. Diaspora, borey kaŋ go laabu waani. I kunjiya go no, ngey mo i ga nooru samba. Ni ya day ni di, boro kulu kaŋ ma day i ne day pension no, Irkoy goyo no, manti iri se no. Hayo wo day pension kaŋ ga te, nooro kaŋ iri ga margu. Ba hala dalgu, iri si a day a ra. Da iri ma koy ga nangey wo guna, musée, za ga zoro, iri si essence no iri ka ra, iri ziibey ra day no iri ga ka. Iri ya goyo ma te day. Nooro ma te, dayo ma fansi. Iri mana fansi kala za iri sintin ka sohõ, day 25 da forage ize gu, da day taaci kaŋ iri hanse. Masha Allah. To, tante, iri ga ye ka araŋ mo ga mata, tante Maimuna na fahamandi nda iri se Zarma ciine ga. Araŋ ga hin ga fahamandi iri se Hausa ciina ga, zanga foorey kaŋ araŋ go te, za 2018 wala? 2008 ga ka sohõ. 1000 francs wo kaŋ araŋ go ga te prix d'entrée. Zanga manti hala 1000 francs wo hayo day no. Zanga boro kulu hina a ma du, zanga da i daŋ nooru boobo, a ga hin ga te boro fooyaŋ i sinda hina. To, nga no ay ne, araŋ ga hin ga fahamandi ay se, araŋ bay ga te nooru fo kaŋ manti 1000 francs wo, wala ga ka hunkuna 1000 francs wo day no? To. Assalamu alaikum. Tun dai da muka fara wannan wasa ko, tun da muka fara wannan rencontre da muke da mu da 'yan uwanmu mata da 'yan jikokinmu da 'yan ɗiyanmu, tun da fari jika ce muka sa kuɗin shiga musée. Kuɗin shigan wannan, aikin da za mu yi da wannan kuɗin ne ake dibi, ba shigar muséen ka ba. Ka je ka yi kallon ka a musée, yara ba su san ba wani wa take dorina. Yara ba su san ba menene sunan shi, ko angulu ma wataran yara ba su sani ba, a wannan akwai angulu a musée. Akwai namomin daji da yawa da za su gani. Kuma hallo wasanni, akwai wasanni wanda ma wasanni na can da ne, yara ba su san su ba, amma in an je can akwai wasa iri-iri da za su gani wanda ba su sani ba. To, kenan kuɗin wannan tun da muka fara jika ce. Jika ce, kal ka dibi jikal wannan, ka dibi abin da za a yi da jikal. Shi ne kenan mata. Kuma wani abu da zan faɗi ma mutane ma, wanda wasu ba su sani ba. Yara yanzu tun da suka gane musée, musée ko, to, a cikin kuɗin récréation aka ba su, ana yin ɗan asusu, ana tara kuɗi, ana tara kuɗi, kal musée ya zo, mamalka ko babanka ya ce ba shi da kuɗi, ba ya saya maka ba ticket, to, su suke tara kuɗin su ma. Ko kuɗin da za su kashe, ko kuɗin da za su sayi ticket, suna tarawa. Wannan na samu shaida ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Akwai masu yin shi. Halima, iri ga ka araŋ mo ga, araŋ ma fahamandi iri se Hausa ciina, Faransa ciina ga. Donc, c'est vraiment, depuis que nous avons commencé les activités du musée, c'est vraiment le prix de 1000 francs qui a été retenu pour le ticket. Et c'est vrai que pour certains, le prix sera élevé, mais pour la moyenne, quand même, c'est raisonnable. Avec 1000 francs, vous permettez à vos enfants de rentrer dans un cadre où ils vont découvrir plein d'activités, participer au rayonnement de leur religion et aussi leur apprendre l'entraide sociale. Car les fonds qui sont collectés, comme je l'ai souligné, vraiment, ça aide dans le cadre de l'appui aux populations vulnérables. Donc, aussi, on rend compte qu'il y a plein de bonnes volontés qui donnent des tickets, qui donnent des tickets vraiment gratuitement pour donner à ceux qui n'ont pas les moyens de payer l'entrée. Donc, nous profitons aussi de l'occasion pour lancer un appel à tous ceux qui voudront bien aider les plus jeunes à aller vers la découverte de cette journée-là et tout en ayant aussi les bénéfices liés au fait de contribuer au forçage de puits dont on sait fait partie des œuvres intarissables pour le musulman, ou même après ta mort, ça fait partie vraiment des activités où on continue à avoir les bienfaits, les hasanats liés donc à ça. Pour ce fait-là, comme je l'ai dit, nous encourageons les gens, même pour les hommes qui n'ont pas l'occasion de venir, car c'est une journée qu'on a dit qui est dédiée aux femmes et aux enfants, et d'offrir des tickets pour les plus démunis. C'est peut-être pour les talibés qui sont dans leur quartier, c'est peut-être pour les passants qui vont venir voir l'affluence au niveau du musée, qui n'ont pas les moyens, en fait, de pouvoir rentrer. Donc, leur offrir des tickets gracieusement où ils vont rentrer, sans compter le fait que, en fait, même si vous n'êtes pas là personnellement, vous continuez à avoir les bénéfices qui sont liés à votre geste. Et notons aussi que, en fait, vraiment, tous les fonds collectés à l'occasion de cette journée, ou bien tous les fonds que les gens se décident d'offrir au niveau du GSI pour entrer dans le cadre de la réalisation des activités du GSI, entrent dans le cadre de, comment dire, des activités qui sont faites au niveau du GSI. Il y a vraiment une transparence totale au niveau de l'usage de cet argent-là. C'est comme je l'ai dit, dans un cadre islamique, ça le reste. C'est de l'argent qui est dédié pour l'appui et l'aide aux populations vulnérables, pour le fonçage des puits. Et on laisse l'argent là, personne ne touche. Donc vraiment, vous pouvez aller, faites vos dons en toute sécurité. Masha Allah. To, masha Allah, Halima, fondo goy, iri ga ni fondo goy, iri ga ni saabu, mate kaŋ ni go ga fahamandi nda iri se, iri ga ye ga ka tanti no do haray kambo. Kaŋ araŋ go ga te musée, tanti. Jiirey araŋ doona ga no go daŋ musée se zaaro kaŋ araŋ ka ma ga, araŋ gonda hayo danga nooru kaŋ araŋ ga no i se nango ma ga, wala gratuitement no i ga araŋ no nango? To, madalla. Nango wo, ni bay gomnati nangu no. Yaadin ga dole a gonda iri ga no hay fo kayna. Iri ga musée bumbo no kayna. Zaaro ma ga. Zaaro ma ga. Zama ngey mo i ga di haŋ kaŋ iri ga du din, i ga miila kaŋ iri wane no, manti iri wane no. Iri wo, iri ga koy ga iri ɲayzey gaakasinay no. Yaadin ga za kaŋ nango din gomnati wane no, iri gonda hay fo kayna fo kaŋ iri ga i no, kaŋ ga ne i tuusu. Za kaŋ goyze no i se, goy ga ban, zama misa jama no ga ka, iri ga nango sara. Jama wo, jama margu kala suuru. Nango sara yaŋ ga, nango ga ba hanse, yaŋ ga wo-din ma ga, kaŋ day ngey bumbo da nango i ga haya no-din. Iri bumbo iri ga du, iri gonda hay fo kayna fo kaŋ iri ga i no. To, madalla. Tanti, araŋ ma mate kaŋ tanti wane a na ci nda iri se Zarma sanni ga. To, iri ga ba araŋ ma fahamandi nda iri se Hausa sanno ga, mate kaŋ da araŋ na araŋ zaaro sambu. Zama da i ne zaari, araŋ ne haway da fooro go ka no, a ga koy to ba kala 17 heures. Zama araŋ na journée sambu musée ra. Araŋ ga nooru go no kaŋ araŋ ga no i se, araŋ ga verser i se zaaro din ma ga, wala day gratuitement no i na araŋ no zaaro? To, bon ma ci gratuitement, ko? Ranar wannan, mu ma muna ɗan ba da wani abu, muna ba ma 'yan musée wani abu. Kuma a wannan shekarun wannan na baya da suka wuce ko, mun ma nemi mu fara taimakawa kowace shekara mu musu douche. Yanzu da douche in ka je musée c'est un problème. Amma yanzu GSI tana yin douche en matière définitive, menene, wanda da masu wannan, me yake da suna, wanda da siminti ake yin su. Kenan muna yi musu douche kaɗan, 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 har a yi douche wanda za ta isi musée. Kenan ba mu kaɗai ba muke amfani da shi, mais kuma kowace shekara mu muna zauwa, muna ganin matsalar wannan. Yanzu ita ce ma mai kula da wannan abin, Maimuna. Donc, muna musu rijiyo, muna musu, menene sunan shi, douche, toilette ko? Mun musu da dama. Kuma bana hallo, mai muka wannan, musée kinmu ya zama abin tausayi. Sai muka tarki mu yi ka samu kowace shekara, mu yi ka shibka itatuwa. Bana mun yi shibka itace a musée. To, muna fatan wannan abun in Allah ya tada su, za su ƙara sawa musée namu ya samu ni'ima. Ya samu ni'ima, ana ganin tsanwa yanda ya kamata, musée ya kamata mu gan shi tsanwa shar ne. Tunda ni da na gani a Mali, c'est autre chose. Mais a kan hankali, a hankali zuwa za a yi. Muna ɗan taimakawa mu ma, su kuma 'yan musée, vraiment, alhamdulillah, mu ma suna taimaka mana. To, masha Allah. Halima, iri ga ka araŋ do kambo. Araŋ ma mate kaŋ tanti Maimuna a na ci Zarma sanni ga. Tanti Harira mo a na ci Hausa sanno ga. Iri ga ba ni mo ni ma fahamandi nda iri se Faransa ciina ga. Goyo kaŋ ayo, feto wo kaŋ araŋ go ga te. musée. Zanga jiiri kulu a gonda hayo kaŋ araŋ ga te, nooru kaŋ araŋ ga daŋ i se, zama zaaro no araŋ sambu, wala i n'a no araŋ se day no gratuit? Pour pouvoir exercer nos activités dans l'enceinte du musée, en fait, nous avons eu déjà à négocier plusieurs fois un partenariat parce que, comme nous l'avons souligné, en fait, c'est des activités qui sont faites dans le cadre vraiment social. Donc, tous les fonds qui sont collectés, c'est pas dans un usage privé. Et on a besoin de collecter aussi un maximum de fonds. C'est pour cela que nous avons vraiment fait le nécessaire pour essayer de négocier, voire avoir vraiment au rabais le montant de la somme que nous allons verser au musée pour pouvoir bénéficier de la journée-là. Et en contrepartie aussi, le long de nos activités, nous avons remarqué qu'il y a un problème de, comment dire, au niveau des toilettes, un problème de toilettes au niveau du musée. Donc, depuis quelques années aussi, nous avons pris l'initiative de réaliser de temps à autre des toilettes en matériaux définitifs, donc, au sein du musée. Donc, vous voyez, le GSI aussi contribue pour quelque part aussi à ce que le musée se développe. Comme aussi Tanti l'a souligné, il y a eu aussi, au cours de l'année dernière, en 2022, une journée où il y a eu une cérémonie de plantation d'arbres qui était honorée par la présence du ministre de l'Environnement. Donc il y a eu aussi, c'était une journée aussi qui était dédiée aussi à la mémoire, comme vous l'avez souligné au départ, de nos vaillantes forces de défense et de sécurité qui nous ont devancés aussi. Donc, c'est vraiment une œuvre qu'on souhaite qui va contribuer à ce que le musée rayonne à travers la végétation et puis aussi permettre d'avoir un cadre plus agréable aussi. Masha Allah, iri go ye ga ka Tanti do haray kambo. Tanti, araŋ do haray kambo goyo kaŋ araŋ go ga te, araŋ go ga du sanday, jare fo haray no araŋ go ga du sanday? To, madalla, to, ni bay da boro nda jama margu ya, kala day suuru. Ni di mate kaŋ ay ɲa-izo na ci ra din, duusey, waato din kaŋ iri sintin, daalayaŋ bumbo no iri ga day ga kosaray. Amma sohõ, masha Allah, iri day ga te douche kala iri te iddu. Duusey din mo, za i sinda hari, sohõ mana naŋ duusey din kulu no gonda hari. Iri ga day buuta yaŋ. Iri ga day tuku bambata yaŋ kaŋ ga hayo. Han fooyaŋ haro ni ma di hari jaŋay go no. Han fooyaŋ kala borey ma soobay ga hari jare boro ra. Borey ga aljingaro lokaco ma to, da hari si no, ni di masala no. Sohõ ni di, han fooyaŋ iri ka gara nangu fooyaŋ haray si no, ya ga kala day da ni na nangey hanse. Duusey din, sohõ hala musée ga ka, duusey din nango i na kulu sara. Taalibiizey kaŋ ga furo i na nango kulu sara. Kala day da ni ye ga nango ɲum, i ma eau de javel daŋ ga ɲum. Zama da boro na jama margu, ni si naŋ i ma koy ziiba ra. Doole no to iri ma nango hanse, iri ma batama haabu, kaŋ ga naŋ da borey furo, i ga hin ga koy ga ngey muraado te, kaŋ manti yaŋ da ziibo ra. To, dayey fansiyaŋo do haray kambo mo, araŋ go ga du masala dayey fansiyaŋo do haray? Nga kwaarey kaŋ yaŋ araŋ ga koy ga dayey fansi, sanday fo no araŋ go ga du no-din? To, sanday wo, sohõ ni bay iri wo, wayboro wo, a si hin ga koy saajo din ra, amma iri gonda iri zanka yaŋ kaŋ i ka wo-din ma ga. Sohõ da kwaara filaana, sohõ GSI wo a maayo beeri, kaŋ a maayo beeri din sohõ, kala i ma hã, i ga hantum tira, kwaara filaana, i ma ne ngey ga ba, ko ngey go kwaara filaana, ngey ga ba day, i ga kande ngey tira. Sohõ tirey kaŋ go no i ga ba. Da iri borey na tirey din guna, da i ma kwaara maayo, i ma tun da ngey moota, i ma koy, i ma kwaara guna, i ma kwaara borey din ma guna. Ni ya day, laasaabu yaŋ go no kaŋ ga cabe hala kwaara wo a to i ma te a se day, wala a mana to. Hari sanday go i ga, wala a si no. Wo-din kulu i m'i laasaabu. Ga iri borey ma tun, i ma koy ga, da i koy ga guna ka, i ma ye ga ka, i ma koy ga, i ma boro yaŋ tunandi kaŋ ga dayo fansiyaŋo te. To, ni bay da boro ne day fansiyaŋ mo kala nooru. Nooru da nooru day haya kulu. Da nooro wo go no, kulu masala ayo, a bonza, iri ga a bonza. Yaadin no. To, madalla, iri ga ka Tanti Harira do haray. Hausa ciina do haray. Araŋ ma mate kaŋ Tanti ci nd'a. Musée, da araŋ koy musée fooro te, fooro do haray, sanda ifo no araŋ ga du musée bumbo kalo ra? A ma ye ga ka day fansiyaŋey do haray. Da araŋ koy fansiyaŋey do, no-din haray, araŋ ga du sanday wala araŋ si du? To, ranar musée day, matsalar dama duk dai tun shekarun wannan dai na banɗaki ne, wurin makewaya. To, amma tun da muka gane wannan ko, yanzu aka ɗauki matakin ana yi, ana yi, ana yin wannan ne ma banɗaki ana yi a nan cikin musée ko. Muna tsammanin dai mu ma 'yan musée sun san da yake mu ma muna kula da wannan. Duk wani, wasu masu yin wani aikin wasannin su a nan, in suka zo sun ga ke ba irin na da ba ne. To, shi ne wanne ne ya? Shi ne babban matsalar dama. Babban matsala kuma hallo kuma muna ma 'yan uwanmu mata ko, in ka tahi da yaro, kal ka saka shi. Surtout yara ƙanƙanan nan, shekara 3, shekara 4, kal ka saka shi, ka kama shi. Ka kama shi ko ka gama shi da ɗan uwan shi in zuwa zai ya je ya ga sauran namomin daji. Shi ma sai ka ga wani yaro an same shi yana ta kuka, yana ta kuka. Wace ce mamanka? Mama. Wane ne babanka? Baba. Yaron bai iya ba ma faɗi maka menene sunan uwan shi balle ka wannan. To, amma shi wannan ba matsala ba ce. Tunda muna da wanda suke zamne, wanda daga an tambayi yaron aka ce sunan shi kaza, ana dokawa, ana dokawa a ce, to, ga yaro kaza, ga kuma ga inda suke, akwai inda ake ajiyewa yara. Abu guda hallo da muka mance ba mu muku magana ba. Ranar musée kin nan, muna fatan mutane wanda suke da wasu kaya wanda suke tsammanin su a gurin su tsohin kaya ne. Wannan 'yan uwan namu na ƙauye da muke zuwa ana musu rijiya ko, suna da buƙatar zannuwa. Kai ko meuble ne, ko wani duk dai kai a gidanka kana ganin tsohi ne ko, wasu kwanoni ne, wasu mene ne. Akwai muna récolter su, su ma muna amsar su. Sai radda za a je wani ƙauye zuwa a je za a amshi ko rijiya, sai a kai ma matan nan. In kin gani su sabbi ne a gurin su. To, kenan ni ka tunawa, wallahi akwai wani yauni fa a kan mu fa. In ka ga yadda mutane suke rayuwa a ƙauyen nan, wallahi sai ka abin nan. Masha Allah. Allah dai ya kama. Halima, araŋ ma mate kaŋ Tanti ci nd'a. Tanti ngey boro hinka, Hausa sanni bora nda Zarma sanni bora ni ci nd'a. Français ga no iri ga ba araŋ ma fahamandi nd'a iri se. Donc, la principale difficulté que nous avons eu à rencontrer toutes ces années, c'était vraiment, comme elles l'ont souligné, au niveau des toilettes. Il n'y avait pas suffisamment de toilettes. Donc, à l'époque, il fallait se débrouiller pour faire des petits contours avec des pailles et tout ça. Mais, alhamdulillah, ces dernières années, nous avons pu, comme je l'ai souligné, construire des toilettes définitives. Donc, le problème, il est en train d'être pris en charge et vraiment, il y a toute une équipe qui est à pied d'œuvre pour pouvoir garantir l'hygiène de ces toilettes-là. Il y a de l'eau qui est amenée, il y a une quantité de bouilloire importante qui est là vraiment pour celles qui ont eu à participer. Elles ont vraiment remarqué qu'il y a eu un changement par rapport à ce qui se passait les années précédentes. Également aussi, Tanti l'avait souligné, des fois, quand les femmes viennent avec des enfants, il arrive à ce que, en fait, ils soient un peu égarés. Mais quand même, nous rassurons tous les parents que toutes les mesures sont quand même prises. Il y a suffisamment de sécurité. Donc, même si un enfant s'égare au milieu de la foule, il n'y a pas de possibilité à ce que l'enfant sorte dehors. Non, non, il y a vraiment tout le cadre qui est mis en place adéquat. Il y a un nombre important d'agents de sécurité, de femmes qui veillent au niveau des entrées. Donc, l'enfant ne risque pas de s'égarer et de sortir à l'extérieur. Et donc, l'autre difficulté aussi, c'est au niveau de la réalisation des ouvrages, des puits. La principale difficulté à ce niveau, c'est vraiment les moyens financiers. Parce que des fois, selon les cas, il arrive de constater que, en fait, dans certains villages, c'est vraiment l'accès à l'eau même qui est difficile à cause de la profondeur de la nappe phréatique. Donc, ça demande beaucoup, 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 beaucoup de fonds. Mais quand même, alhamdoulilah, jusqu'à présent, tout ce que nous avons eu à aborder comme comme, comment dire, comme puits, comme ouvrage à réaliser, nous avons pu le faire. Alhamdulillah. Car... J'ai qui ça. Non, non. Vas-y. Non, c'est que on a fait un puits à 9 millions. À 9 millions, mashallah. Shi ne babban wannan kin da muka samu matsala. Babban matsala. Ana yi, ana yi, an kasa gyarawa. Rijiya guda sai da ta ci miliyan wannan. Tun da yau an fara, su mutanen sun yi aikinsu. Kenan shi ko c'est par mètre ake wannan, ake biyan mutanen. To kenan kin ga ba an fasa ba. Tunda in aka fasa, sai da aka je dai aka iske ruwa. Miliyan 9. Miliyan 9. Shi ne ba sai da ki bari ya Halima. Da kika... Non, non, c'est bon de le souligner parce que je disais aussi que malgré les difficultés jusqu'à présent, tous les ouvrages qu'on a eu à aborder, on a pu les finaliser. Mais akwai guda a wajen ƙauyen Murya ne yake. A wajen ƙauyen Murya, garin Tambari ake cewa gurin. Su an je ana garin na Tambari ko? An je ana yin rijiyar, ana yin rijiyar har an yi nisa, aka iske wani ƙaton dutse. Masu yin rijiyar sun yi, sun yi, sun yi su fasa shi. Ba su samu ba su fasa shi, ba suka fasa shi. Ban san ba yanzu ko an samu solution a wannan abin. Wallahi an yi nisa ne, dutse ne suka wannan, suka ce sai daga Yamai an kawo wani appareil wanda zai fasa dutsen wannan. To ban sani ba, vraiment in an yi shi ko ba a yi shi. Ça reste donc le seul qu'on n'a pas pu réaliser. To ni dai, en tout cas dai wanda na san an sha wahala, an sha wahala a mémoire kina dai nan da ne dan namu Barawu yake ba mu labari. To, masha Allah, Halima, iri ga ni fondo way, iri ga saabu, hala iri ga ka tanti mo do haray. Tanti, gaakasina kaŋ araŋ go ga du, borey kaŋ laabiizey no go ga araŋ gaakasinay? Gaakasina, nooru no i ga gaakasinay, wala boro yaŋ araŋ ga du boro yaŋ kaŋ na goy jinay, ni bay, day sanse ya kala goy jinay. Goy jinay, araŋ bay ga du goy jinay gaakasinay, wala day nooru gaakasinay no araŋ go ga du? To, madalla. Goy jinay wo day, to, goyo wo manti iri no koy ga te, zama goyo din manti wayboro wane no. Amma iri wo, iri nooro day no iri ga daŋ, iri ma sambu borey kaŋ ga goyo te. Ngey no gonda ngey goy jina. Borey kaŋ ga koy day fansi, ngey no gonda goy jina. Iri wo, iri g'i bana no i ma goy iri se, iri sinda goy jinay. Iri mana du goy jinay kaŋ i ga iri gaakasinay da. Zama iri wo, iri borey ma boso waani day fansi. Amma borey kaŋ ga day fansi din, iri g'i luway no, iri m'i bana, i ma koy ga goyo te. Madalla, tanti, araŋ mo, araŋ ma fo iri se Zarma Hausa ciina ga. Kun ce ko muna samun taimako bisa fannin kayan aiki? Kayan aiki. A'a, ba mu taɓa ba samu. Amma kuma akwai wasu hallo ko, wani yanzu kamar wannan émission kin da muke, wani ya ji labarin abin da muke yi, sai ya iya cewa ya ɗauki niyya zai yi rijiya ko uku haka. Sai ya faɗi haka nan mutumin. In ya faɗi, ya ce a gwada mishi guri. Ina tune da wata shekara wani ya ce zai mini rijiya uku. To, na san dai ina jin an yi guda, ban sani ba, ya samu ya yi uku wannan. Allahu a'lam. Kenan ban ma iya cewa ban mu da kayan aiki. Ban mu da kayan aiki dai, mutane dai suna ba da kuɗi ko su ce a gwada musu guri su yi, su nuna rijiya. Fahamandi, ina fahamandi se Faransa ciina ga. Pour les appuis que nous recevons, c'est essentiellement des appuis financiers. Il n'y a pas d'appui, disons, de nature, mais c'est des appuis financiers. Par contre, il arrive à ce qu'on ait des bonnes volontés qui se proposent en fait de prendre en charge eux-mêmes la réalisation de tout un puits ou bien de plusieurs puits. Comme Tanti l'a souligné il y a quelques années, on a eu un volontaire qui voulait faire trois puits. Donc, elle avait dit qu'il a pu faire un. Après, les deux autres, ben, c'est pas sûr qu'il les ait finalisés. Mais quand même, c'est vraiment un appui financier que nous recevons. Et pas au niveau du plan national seulement. On a toute une équipe qui est au niveau de la diaspora, des gens qui ont formé un groupe qui collecte vraiment des fonds qu'ils donnent pour la réalisation des puits. Et également, j'ai pas eu à le souligner, nous avons aussi à l'occasion du mois de Ramadan une activité qu'on appelle Ramadan 1 million. Ramadan 1 million, à l'occasion du mois béni de Ramadan, il y a de l'argent qui est collecté à travers les gens de la diaspora. et aussi les populations qui résident au niveau du Niger, où on collecte de l'argent pour pouvoir acheter des vivres qu'on distribue au niveau des familles qui sont vulnérables. To, masha Allah. Tanti, iri ga ka araŋ mo do haray kambo. Goyo wo kaŋ araŋ go ga te za 2008 ga ka ni sohõ. Jiiri, araŋ ma bay ga daŋ jiiri fo game kaŋ araŋ ga te niyya araŋ ma koy ga dayyaŋ fasi kaŋ nooru si araŋ se kaso ra? Sanda hala iri sinda nooru. Kaŋ a ma saba nda jiiro ma saba nda nooru si no. Jiiri kulu ba iri mana du iri ga fansi afo. Ni mana di jiiri fooyaŋ kaŋ iri sintin, afo no iri sintin nd'a. Amma sohõ za kaŋ iri sohõ, i n'iri groupement wo bay, ni di, sohõ ay ne ni se manna bumbo da iyye, jiiri day iyye no iri fansi care bande. Yaŋ ga jiiri kulu nooro go day ga tonton. Nooro go, iri mana bay ga jaŋ nooru. Ni di ba jiiro kaŋ Covid waati kaŋ i ne iri ma si fooray te, borey ma si margu care ra. Kaŋ iri salaŋ day no ya-cine, ne ga sanni day ya-cine. Ni di kaŋ day hakku no iri fansi. Iri mana ba furo te. Yaŋ ga furo wo, zankey ma du day ga haw faaru nda wayborey. Wo-din se no iri go ga te. Si no, Irkoy tamey wo, kaŋ ga ba ngey ma talkey nda borey kaŋ go sanday ra gaakasinay, i go no day no. I go no day no. I go te ngey hina. To, ba i ma bay. To, madalla, tanti, iri ga ka araŋ mo do haray kambo, Hausa ciina ga araŋ ma feeri iri se. Mate kaŋ tanti Maimuna n'a ci da iri se Zarma sanno ga. Mu, tun da muka fara wannan aikin ko, ba mu taɓa samun shekara wanda ba mu yi ba rijiya. Kenan ga lokacin da aka yi wannan ma takunkumi na Covid, wannan na wannan majina ta nasarun wannan. Ita wannan, a wannan shekaran ne ma da baki da baki da muka yi magana, mutane suka taro kuɗi, a wannan shekarar ma muka hi samun wannan. Muka hi samun yin rijiyoyi da yawa, muka hi samun kuɗi kuma muka wannan. Dan in baki labari ma, ni wani guri da na je na yi magana, ina gaya musu, to bana kun ga ga abin da ya sa babu zancen musée ko? Akwai wata mace, miliyan 5 ta je ta zuba, gari da ya waye. A gurin da ina magana, gurin groupe ne na makaranta. A nan gurin sai da na samu 248 000, wanda mutane wannan jaka 5, wannan jaka 10, wannan 100 a gurin. To kuma ita macen da wannan numéron compte ne da na bada ko. Le lendemain na je in zuba wannan kuɗi a compte. Sai ga mu da ni da ita muka zo bakin ƙofa. Ita tana shigowa da mota da miƙa bikinta da komi da komi. Ita tana shigowa, ni ina shigowa. Muka shiga cikin bank kin. Muka shiga bank. Ni na je na fara wannan, tunda duk mutanen sun sani, na ce musu gashi na zo in zuba a compte kin GSE. Sai da ita tana bayana sai ta ce, "Ai ita ma gashi gashi." Allahu akbar. Ta ce amma ita tana son ta yi abu anonyme. Allahu akbar, ke kika san Allahu akbar. To, sohõ araŋ ta je goyo ra, wala? Goyo ra araŋ bay ga te, araŋ bay ga te, zama i ma ne nooru go araŋ se. Amma, to, madalla Halima, iri ga ni fondo goy, iri ma mate kaŋ cine ni fahamandi nda iri se. Sohõ iri ga ye ga ka tanti mo do haray kambo, tanti Halima. Sohõ, tanti Maimuna. To, sohõ, borey kaŋ yaŋ ga ba ngey ma araŋ gaakasinay. Fondo fo no i ga gaakasinay te araŋ se? Da i ga ba ngey ma araŋ gaakasinay, mate no i ga gaakasinay te araŋ se? To, iri gonda borey kulu kaŋ ga ba nga ma nga gaakasina tunandi iri groupement wo do. Iri gonda lamba yaŋ kaŋ iri ga no, iri gonda compte mo. A sintina day iri gonda lamba fo neeya, 96 87 95. Ay ma ye ga sambu araŋ se, 96 87 8 75. To, lamba hinkanta mo neeya, 96 97 32 98. Ay ga ye ga sambu araŋ se koyne, 96 97 32 98. To, lamba fo mo neeya, ihinzanta, 94 26 57 97. Ay ga ye ga sambu araŋ se lamba hinzanta, 94 26 57, 57. Iri gonda mo compte capital finance, GSI ma ga, nga neeya, 1 1 0 1 0 5 2. A boŋ no, a boŋ no, boro kaŋ ga ba nga ma koy ga nooro daŋ banko ra, a ga koy Capital Finance, no iri konto go. Ay ga ye ga samba araŋ se koyne. 1 1 0 1 0 5 2. Boro kaŋ gonda nga anniya kaŋ ga nga kambuza samba da konto no, a ga koy da numéro fo-fo kulu kaŋ ra a na nooro samba a si daray, inshallah. Bora ma si ba samba société de transfert hayo. A'a, numéro wo kaŋ iri no din. Zenita no, da Aliza no, da Zaina no. Kambey lambey no, wala? Iri lambey no, aha. Iri lambey no. Iri lambey no. Boro kulu kaŋ ma ga no, da a na bora ce, bora ga no maayo. A ga ne nga go koy samba. Voilà, a ma ce a ma ne nga go ga koy samba, bora ga no nga maayo. Ni konto wo, numéro kulu kaŋ ra, boro kulu kaŋ se a samba nooro si daray, masha Allah. To, tanti iri mo ka araŋ do haray kambo, araŋ ma fahamandi nda iri se mate kaŋ tanti ma fahamandi nda iri se zarma sanno ga. Da borey ga ba, boro kaŋ ga ba nga ma gaakasinay te araŋ se, fondo fo no a ga gana ga ba gaakasina te? To, wanda suke son su taimaka cikin wannan aikin ko, suna son, ba su san mu ba, amma dai suna son dai su ɗan sa hannunsu su ma a aljihu su aika wani abu. Shi ne, a cikin mu akwai lambobi da aka ba da cikin mata na cikin groupement kin wannan. Shi ne lamba ta farko, shi ne 76 87 0 8 75. Donc, lamba ta farko ko? 96 87 0 8 75. Lamba ta biyu, 96 97 32 78. 96 97 32 78. Kuma akwai wata lamba ita ma hallo, 94 26 57 57. 94 26 57 57. Ko kuma mutum directement sai ya je, muna da compte a Capital Finance. Daga ya je ya ce compte kin Groupement des Sœurs Ibadur Rahman ko GSI ko, ga numéro compte kin mu nan Niamey, a Capital Finance ta Niamey. 110 10 52. 110 10 52 shi ne compte kin GSI. Donc mutum yana iya, in ya tashi yanzu kurum ya je shi Capital Finance, ba sai ya sa ba kuɗi a hannun namu. Ya je ya zuba lokacin da za a yi aiki a cikin compte kin wannan ake wannan, cikin asusun wannan, cikin shi ake fitowa kuɗin a je a yi rijiyoyi. To, ana kuma da wani ne, 'yan uwanmu mata da suke saide-saiden kayan abinci, suna kai kayan abinci su saida. Su saida. Yanzu mu a gurinmu akwai ticket. Akwai ticket na wanda na shiga wannan shi ne ake ce ma bracelet na shiga musée kin. Kenan mutane wanda suke son su wannan, wanda suke son kar su sha wahala ranar nan ko, su nemi duk inda muke akwai ticket, akwai bracelet kenan muna saida su. Kenan su sayi bracelet su, su riƙe yara da uwayensu ko. Daga ka je ba ka je ba ka yi kokokuwar sayan ticket. Sayan ticket. Kenan daga ka je sai ka maƙala wannan kinka, bracelet ka, sai ka shiga. Sai ka shiga. Kuma mata wanda suke suna, mutane suna kasuwanci, suna kaiwa kayan abinci ne, ka wani su turaren wuta ne, wani su kayan miya ne, wasu menene. Ban sai da kwa, ya mu ga ban prix d'entrée din ne. Bracelet no i ga bora no. Boro kulu kaŋ ka no bracelet ne nashi ne wannan. Amma su masu wannan, masu kaiwa kaya na saida ko, don da akwai masu kaiwa kaya, masha Allah, ba kaɗan ba. To, akwai masu kula wanda za su saida musu ticket na saida wani abu. To, su waɗannan mutanen ko, hallo suna ɗaukan runwa don su yi exposant kayansu. To, wannan runwal ko da za a ɗauka ko, muna son wannan gamin da Allah dan kal a tsaya ana jaye-jaye ko, mutum ya je tun ana gobe musée da marecen nan, ya je ya sayi wannan kinshi, ya ba da kuɗin runwar shi, ya rubuta sunan shi ya wannan. In yana so tun wannan ma sai ya aje kayan shi a cikin wannan. Kenan don kar mu wahal da juna, mutane, 'yan uwana mata kuna ji ko? Sai ku je ku sayi tiken ku na runhwalku. Ga runhwata lamba 1 ce. Ga na biya kuɗi. Kenan tun da nan ma ina iya in aje kayana su kwana a cikin runhwa, da safe daga na zo in fara sai da kayana. A ranar musée nan kuma hallo ko, muna yin wani abu shi bai ya kai shekara ko ɗaya ko ta biyu ce da muka fara. Likita suna da buƙatar jini. To akwai wanda sun saba suna ba da jini. In mun zo akwai guri da aka keɓe saboda ba da jini, in akwai wanda suka gani suna iya badawa. Mata wanda muke zauwa ko, wanda kuma maza kamar da su ba zauwa ba za su yi ko, ana keɓe lokaci shi ma a can a hôpital ne suke zuwa su ba da wannan jini. Shi ma duka dai sadakatul jariya ce. Kana yiwa da ɗan uwanka yana can a kwance kai baka sani ba. Kenan in ka je ka bada, in ba a nan ba yake ma, kamar kai ma ka taimaka ma wani ɗan uwanka ne. Su ne. To, masha Allah, tanti, iri ga ni fondo bay, mate kaŋ araŋ fahamandi nda iri se, day kaŋ borey go ga ma mate kaŋ araŋ go ga fahamandi nda iri se, a sinda boŋ haway fo kulu. Mate koy koya, mate fondey kulu kaŋ bora hima ga gana, araŋ n'a ci. To, Halima, iri ga ka araŋ mo do haray. Mate kaŋ tanti Maymuna nga nda tanti Harira, i na fahamandi nda iri se Zarma ciina ga nda Hausa ciina ga. To, iri ga ba ni mo ma fahamandi nda iri se Faransi ciina ga. Fondey kaŋ yaŋ da bora ga ba nga ma gaakasinay te araŋ se, fondo fooyaŋ no bora hima ga gana. Man ga no a koy ga nooru no, taimaka no, man ga no a ga koy? Donc, pour les bonnes volontés qui souhaiteraient faire des contributions au GSI, nous avons des numéros de téléphone et le numéro de notre compte bancaire domicilié à Capital Finance. Donc, pour les numéros de téléphone, nous serons joignables au 96 87 08 75. Je répète, 96 87 08 75 ou le 96 97 32 78, au 96 97 32 78 ou bien le 94 26 57 57. Le 94 26 57 57. Donc, même si vous souhaiterez faire des envois à travers les agences comme Nita, Benif ou autres, donc vous appelez à ces numéros-là, vous aurez l'identité des correspondantes qui répondent au numéro. Donc, en ce qu'il s'agit du compte bancaire, ça sera le numéro 110 10 et 52. Je répète, le numéro 110 10 52, domicilié à Capital Finance Niamey. Donc, pour revenir sur ce que Tanti Harira a dit, donc, à l'occasion de cette journée-là, on a des femmes qui viennent pour exposer des produits, profiter, faire de l'exposition-vente. Ça peut être des articles, de l'habillement, de l'encens et plein d'autres choses. Donc, souvent, le jour du musée, il y a des tiraillements entre l'équipe d'organisation et les femmes qui viennent pour exposer leurs produits. Donc, nous invitons ces femmes-là qui souhaiteraient venir faire l'exposition-vente de leurs produits, de prendre attache avec le GSI dès la veille, parce qu'il y a une équipe qui sera présente dès la veille pour l'organisation. Donc, elle va être là pour prendre des tickets, parce qu'il y aura des tickets payants pour les stands, prendre leurs tickets, faire leur réservation afin d'éviter tout tiraillement au jour du musée. Et c'est pas seulement aussi pour, comment dire, payer à l'avance pour les femmes qui souhaiteraient réserver des stands, c'est également pour les bracelets. Donc, vous pouvez, comme je l'ai dit, si vous souhaitez prendre des tickets pour votre famille ou bien pour faire des dons à des proches ou même pas vos proches, pour quelqu'un d'autre, en fait, il y a la possibilité de préciser quand vous faites votre don que j'aimerais à ce que l'argent, là, de toutes les façons, la finalité, c'est vraiment tout ça, ça va rentrer dans le cadre de la réalisation des puits. Donc, vous allez préciser que j'aimerais bien à ce que l'argent que j'ai versé, qu'on achète des tickets qu'on va distribuer à ceux qui n'ont pas les moyens pour pouvoir accéder à l'entrée de la journée. Donc, je disais que Vous pouvez faire ça pour pouvoir faire votre don à travers les tickets ou bien faire les dons directement en versant l'argent dans les comptes bancaires. Donc, pour aussi tout autre renseignement par rapport à tout ce que nous avons eu à dire, parce que vous voyez, nous portons des pagnes avec l'insigne GSI. Donc, c'est des pagnes qui sont édités à l'occasion de la journée musée. C'est des pagnes, chaque année, il y a de nouveaux pagnes qui sont faits. Donc, c'est des pagnes qui sont là pour la visibilité, en fait, du groupement, d'une part, et d'autre part, il y a une partie qui est réservée pour le bénéfice, oui, le bénéfice qu'on gagne dans ces, oui, dans ces pagnes, donc ça rentre dans le Donc, en dehors de ça, j'avais dit qu'il y avait la moussabaka et le concours culinaire. Cette année, le concours culinaire a pour thème le soja. Tout le dérivé de soja, cuisine que vous pouvez faire à partir du soja. Donc, si vous voulez des renseignements, les numéros que nous avons communiqués, vous pouvez les appeler pour prendre les renseignements qu'il faut. Iri ga ni fonda goy, iri ga ni saabu, Halima. Hala iri ga koy ga gaayi iri sijira, kaŋ ti iri ga ka araŋ do haray. Ce fo no araŋ ga ba araŋ ma tunandi laabiizey ga, i ma kookari ga ka araŋ wane fooro wo do? Ce fo no araŋ ga ba araŋ ma tunandi i ga? To, alhamdulillah. Ceeyaŋo day kaŋ ay ga te ga ti ize windikoyey, ize baabey nda windikoyey, i ma kambe daŋ ziibo, i ma no wargida se nga nda zankey, i ma fatta nda himma. Zama hana din wo ni di wargidey ga hina no fa, i ga hina no i ma kande ngey tangara ga daaru. Boro kulu ga di nga nangu i ma daaru nga nda zankey i ma haw faaru. To, boro yaŋ mo go no kaŋ ba i si du ga ka, taala tuumi-izey kaŋ i ga di kuray ra din kaŋ sinda hina, i ga day ticket ga no i se. Haŋ kaŋ iri ga ba borey ga mo, da iri ga du bora ma nga tika day za kwaara, a go neera ekoley ra, a go neera makarantey ra, tika go neera nangu kulu. Tika din mo hayo no, kambe wari-wari-ize no iri na te. Nga no ni ga haw ni kamba ga, da ni ka wo ni ga furo no. A sinda. Ni kambe wari-wari-izo, kambe guuro bora kamba ga. I day kaŋ ni day no 200 no, tika day no ni kamba ga din, nga no ni ga ka. Zama da boro ne ni ma ka ga day windo me ga, jama ga ba tutay tutay yaŋo ni di wala a gonda masala. Amma da ni day kwaara wo, da ni ka ni ga furo day no ni nda ni zankey. Ya ni ga kuray ga ka kuray no araŋ ka boro yaŋ, nangu kaŋ yaŋ i ga Nangu kaŋ makarantey go da wo kulu, nango kulu no tika go neera. Da zaara, zaara mo go neera, zaara mo, da ni na zaara day ni na daŋ, zaara riiba bumbo da dépense yaŋ no a go ga furo. To, yaadin ga, sohõ mate kaŋ iri mana faham nd'a, zaara kaŋ araŋ ka, borey kaŋ yaŋ go ga ka, doole no il faut que i ma zaara daŋ, wala zaara wo a sinda yaadin? Zaara wo manti doole no, wala ni ga ba day no zaara ga kaan ni se, ni ga ba ni sufura ma ba, ni gonda hina kaŋ ga day ma day, da ni sinda hina ma daŋ ni zaara kaŋ go ni se ga ka. C'est que ba boro na day, ni sufura day no go ga tonton, zama zaara riiba ga furo dépense yaŋo ra. Wo-din banda mo, haraŋ hinayaŋo kaŋ i daŋ wayborey se nga ti dunguro kaŋ i ga awara te nd'a. Hinayaŋ kulu kaŋ ni bay ni ga hin ga te nd'a, barbare yaŋ kulu kaŋ ni bay ni ga hin ga te nd'a, ma barbare, ma hina mate kaŋ ni ga baara nd'a, ni ma kande. Nga mo hala za manti hando jirbi 25 no bu. Le combien no? Aywa. Kulu 18 ne, to, une semaine fo day no, habu fo no, hala day hando jirbi 25 ga to din, habu fo no i ga ka hala a ga cindi habu fo no wo-din, hinayaŋo din, awara dunguro wane hinayaŋo din i ga a te. I ga a te mo no-din Château 1. To, wo-din banda mo, iri ye ga sijir fooyaŋ tonton. Iri day, iri go day ga borey binandi koyne sufuray goyey ga, fundi faabuyaŋ. Zama i ka nangu kaŋ ga kuri no yaŋ. Wayborey i ka i se nangu kaŋ i ga kuri no, da boro na kuri no, ni na fundi faaba. Alborey mo kaŋ si hin ga furo fooro hane, i ga ci i se kaŋ i ma koy hôpital nangu filaana, i ma no kuro, a kulu day fundey faabuyaŋo no. Da koyne tandey, tandey mo, hala i ne suba no, samediyo no, samediyo hando jirbi 25 no fooro wala, ya nga jumma. Ni kaŋ bay ni gonda ni neerando, da dugu no ni se, da bankaaray no ni se, ni ya day, hana din ni ga miila hala ba foire no. To, wayborey ga konda ngey jinay ya nga araŋ ma koy ga araŋ tandey di. Za jumma hane, araŋ ga GSI borey gar no-din, kunjey go no kaŋ ga haggoy da tandey tikey. Araŋ ma araŋ tandey tikey day, Da araŋ ka wo, araŋ ga araŋ tika cabe hinne no araŋ ga furo, araŋ koy ga araŋ jinay gisi. A sinda ay mana du wala a sinda, ay sinda ay gona wala ay mana gana, za da hinay, tanda boro ma si koy ga ba jaŋ. Zama jama ga ba. Jama ga ba, wallahi. Da ni na ni tanda binde, ni tika gaayi, ni ka susuba ra, za da hinay ni furo, ni koy ga goro ni stando ra no. To. Koy day no ga sintin baani, Irkoy ma boro gama baani. Amin, amin. Tanti Harira, iri ga ka araŋ do haray kambo. Hala iri ga koy ga daabu, iri ga araŋ hã, hãyaŋ ce fo no araŋ ga toonandi laabiizey ga foori wane kaŋ araŋ go ga te boŋ, wala iri ma ne gaakasinay wane kaŋ araŋ go ga te kwaaray kaŋ yaŋ sinda day. Ce fo no araŋ ga toonandi laabiizey ga? To, masha Allah. Wannan kin dai da zan yi, maganar da zan yi ni, zan fara da godiya tukun. Kuma 'yan radiyo da telebiziyon Tambara ku, muna muku godiya, tunda kuna ba mu lokaci kullum mu zo mu faɗi abin da yake cikin bakinmu da abin da muke yi. Muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara bunƙasa wanga gidan radiyo da telebiziyon Tambara. Kuma godiya ta za ta kai ga duka 'yan uwanmu musulmi wanda tun da muka fara wannan abu suna raye, sun rigaye mu, wanda muka fara wannan abubuwa da su, kuma kullum suna kama muna, wanda suke da rai suna kama muna kullum abin namu, tun da gashi nan mu kanmu mun san ba yin mu bane, yin Allah ne. Kenan yana yi, yana bunƙasa, kenan sai dai mu yi godiya ga mutane kuma kada su gaji. Aikin Allah bayya da wannan. Babu gajiya a aikin Allah. Yanzu ga mu nan mun tsufa, amma hayowa étage kin wannan, haka nan dai da za mu hayo mu zo na dai don mu yi magana. Allah ya ba da. Shi ne kenan, Allah ya ƙara ba ma mutane zuciyar taimaka ma 'yan uwanmu na wannan. Sai mutum ya je dajin nan ya ga yadda matan suke wahala, lokacin nan ne zai san wannan. Zai san ke ruwa yana da muhimmanci, kuma 'yan uwanmu suna cikin wahala wallahi a ƙauye. In mun zo muka buɗe famfo, ka buɗe kana shafa sabulu, kana wannan, kana ta zub da ruwa. Ba ka san mutanen ba, wannan ruwan da kake zub da su suna iya shan shi. Tunda daji mun gani inda dajin wanda ruwan wannan na tabki na da ko an yi shi ne za a shiga, shanun su shiga su yi tutu, jakkan su shiga su yi tutu, su shiga shi ne za su kwalho su tafi da shi gida, shi ne za a sha. Wani mutum ya faɗa, wata dabba ta faɗa ta mutu a ciki. Amma shi ne ba su da wani. Ba su da wani. Kenan mu taimaka ma, wallahi akwai yauni a kanmu fa. Wallahi. To, wani magana ne kuna yi ma, ifo ne, laabiizey se? Wasu suna gani abin da suke nan araŋ go ga te, sohõ i ga di kaŋ zanga day araŋ boŋ se no araŋ go ga fooro te. Ce fo no araŋ ga toonandi i do, da araŋ ma fahamandiyaŋ fo no araŋ ga te borey din do, zanga i ma kookari ga ka. To, wannan abu da muke yi, mu abun inda namu ne muke yi, da ba ya ka ba ma war haka. Tunda abin da muke yi da fari ɗan tsakanin mu ne, sai wannan ɗan ƙungiya ce ƙarama. To yanzu da muka buɗe hanya, kowa ya taimaka, tunda mu ba mu iya yin rijiya, ni ba ni iya yin rijiya, ke ba ki iya yin rijiya. Amma war haka in kika je kika gaya ma wani ɗan uwanki ya kawo, ni na kawo, ita ta kawo, wannan ta kawo, tana yiwuwa sai a wani. Shi ne maganar mu, shi ne ya sa muke zuwa muna maganar wannan. Kenan mutane in an gangama muna iya yin wani abu. Kuma shi Allah yana gani, ya san halin da muke ciki, ya san mene gare mu. Shi ya san da wannan. Kenan muna iya da kaɗan, wani 20 ce zai sa, wata dala 5 ce ma za ta iya sa. Kai ko biye ka sa, kai dai shi Ubangiji ya sani. Ubangiji ya sani. To Allah dai ya kama muna, kuma muna bara addu'a ga mutane duka. Allah ya sa wannan abu da muke yi, mu yi shi lahiya, mu ƙare shi lahiya. Kuma Allah ya sa dalilin shigar mu aljanna mu duka da mu da ku. Amin. Da dukkan musulmi baki ɗaya. Amin, amin, amin. To, masha Allah, tanti, iri ga ka Halima ni do haray kambo, iri ga ka. Fahamandiyaŋ no iri ga ba ni ma fahamandi iri se Faransi ciina ga. Mate kaŋ tanti na ci nd'a iri se Zarma sanno ga, Hawsa sanno ga, tanti mo ye ga fahamandi nd'a iri se Hawsa sanno ga. Zama ce fo no ni ga ba ni ma toonandi laabiizey ga, fooro wo kaŋ araŋ go ga te, i ma kookari ga ka. Donc, c'est vraiment un appel lancé à l'endroit de toute la population de Niamey. Venez massivement, offrez l'occasion aux enfants, aux femmes de venir trouver un cadre de distraction qui est contrôler, où ils vont pouvoir découvrir à la fois et les animaux du zoo et la culture islamique et les activités allant de la promenade à dos de chameau, à la peinture, aux séries de questions-réponses pour découvrir l'islam, et plein de jeux, plein de jeux, vraiment plein de jeux. Et il faut noter aussi que les jeux ne sont pas gratuits. Donc, il faut vraiment faire des réserves aussi. Des réserves d'argent pour pouvoir payer les jeux aux enfants parce qu'on rencontre plein d'enfants qui ont besoin de jouer vraiment. Malheureusement, oui, l'argent fait défaut, mais quand même, on trouve vraiment une fourchette de prix raisonnable allant de 200 allant à 500 francs. Donc, c'est vraiment raisonnable. Vous pouvez vraiment leur offrir cette chance-là de jouer, de se distraire. Et au-delà aussi, n'oublions pas que l'argent qui est collecté, la finalité, c'est vraiment d'aider les populations les plus démunies. N'attendons pas que ça vienne toujours d'ailleurs, ne négligeons pas le peu d'argent que nous pouvons mettre. 1000 francs, chez certains, ça peut être beaucoup, chez d'autres, c'est rien du tout. Offrir la joie dans le cœur des enfants, de ceux qui n'ont pas l'occasion de pouvoir se distraire. Vraiment, je me dis que c'est une activité, une action qu'on peut se donner vraiment la peine de faire. Et voir aussi la finalité, comme je l'ai dit, ça va apporter la joie dans le cœur des enfants et puis aussi permettre aussi à ceux qui n'ont pas les moyens d'avoir accès à l'eau, parce que c'est pas un luxe pour certains d'avoir l'eau, de rentrer, ouvrir le robinet, prendre sa douche ou bien juste se désaltérer. Chez d'autres, c'est une activité qui empêche les enfants, les femmes de s'épanouir, voire d'aller même à l'école. Donc, ne négligeons pas le don que nous pouvons faire à l'occasion de cette journée-là. Donc, voilà. Masha Allah, ay ga araŋ fondo bay da saabuyaŋ kaŋ araŋ, iri na araŋ ce, araŋ ka ga tu iri se. Iri ga saabu araŋ se mo koyne da mate kaŋ araŋ na iri wane raadiya, araŋ na iri suuban, araŋ ka ga boŋ feeray sijira toonandi iri laabiizey do. Hala iri ga gaayi, iri ga sijiri wane, i ga a yeeri araŋ se, a te no hane, za guuru 9 nda minti 30 kala a ma koy ga to guuru 10 nda minti 30, i ga ye ga sijiri wane yeeri araŋ se. Wane faamay beeri no ka kande iri ɲayze wayborey da iri ɲayze alborey do. Ne no iri ga gaayi kala iri ma ŋwaaray hin koyo gaabi koyo a ma iri cabe haniize kaŋ go ga ka, iri ma du itaji yaŋ ka toonandi araŋ do. Ne mo no iri ga ne araŋ se, haza wassalam.